Now we need to call it. Kancinci. Rakesh, what are you giving it? 2-2, 3-1, 4-0. I'm going 3-1. 3-1. Unibethe emlonyeni uBrakes. Yo. Apha. Niyoyika. Majoda sifikile eKalikeni. This is long way. Ukuzeni ndodlana ukumiseni. Kuzaba mnandi apha. Bantu baseKalikeni phambi koba siqhube ishow yanamhlanje sizawuqala nje ngezaziso. Siyabulela ngecomments, siyabulela nge-interaction enibanayo nathi. BeniseDurban for iSpringbok game, ndiyosasazela iSpringboks pha. And the support was so overwhelming. Siyabulela. Ningasiyeki, ningasincami, ihlale niqhuba olu hlobo, nikhomente, nifollowishe, nenze yonke loo nto sibe sonke sibumbane. Enkosini bantu bekalika ngayo yonke le nto beniyenza. Secondly, ndiza kuwara uRhadebe, umthimkhulu uBhungane. Kuba apha eKalikeni singaspread fake news. Ndizinikile red card. Uwara bantu baseKalikeni zangagxothwa eQueens wara zangagxothwa wara eQueens wayekuyo i-last warning kodwa zangagxothwa. Firstly, congratulations Rhadebe, zikhona intwana zakho that made SA schools. Inhle loo nto besizilindele kodwa intwana zakho to make i-SA schools. Zingabi zi-4. Three endizibalayo. Kaloku, Z4, 2 made SA schools and the other 2 made SAA. Okay. You know, so Dlamini, into yethu ke pha eGram pha into yethu SA schools kudala sabanayo. Kodwa ke mandivumba saqala uba ne4. Saqala uba more than 2. I2 besinayo but more than 2 yona. This is the best result that we could have had for Rezindwana, especially sivela kwizinto zeKingswood bamane besixuthela abantwana bafika sesipolishile safuneka sivale iminyango phaqala before sibone into eziphumelelayo. Sibalu saniphikiso na say this is the greatest game team you guys have ever had. No, it's not the greatest game team we've ever had. With 4 SA schools. 4 SA schools. The thing is that Sivela Gunda Uluzugo Vilundlu, his under 17 team was absolutely amazing. No Kolani Kajwa, Bedala Namachita Manins, then 202. Kuko Sivenyo Bola, or John Colcroft, or Spoony. So there's a lot of teams. I would say, when I saw it, to be honest with you, when we were competing in those eras, Eastern Cape Rugby was too healthy. Okay. Or 202, 203. So we had an unbeaten side, 202. Compete against Selborne, no Bani, drew against Selborne. Benza kubuza ngoba i-fixture list ayikhonzima this era than then. No. For a game. Because I think Binsma back then. For example, we don't play Grey High as a fixture list. Nanidlala ngokuyana. Sidlala ngokuyana. But besingadlali nina. Do you understand? But into besidibanisa nani besikwazi umdibanisa kwi-rugby day. Okay. Sikwazi yabona so i-Dale i-Queens besithanda rugby day uyabo then sehlisa idibanisa ibhoda ke ngokusazi because iSelborne sayidlala iHudson besingadlali nendoni but ezona team ezibalekile kwibhoda biyiSelborne, Queens neDale. Selborne was a fixture so iQueens neDale nabesingayidlali but sidibanisa ke ngokuphaya kuGram Fest. Gram Rugby Day, yeah. Sivakale ke ngokusizini yethu. Sidlale ke ngoku oSelborne, St Andrews, Kingswood, Grey High, sihambe sithorisha siza kwelicala ke ngoku then kubone. So I think i-fixture list yethu binzima more back then than it is now. But I do think that the quality of Eastern Cape schoolboy, obviously because of yonke le nto yenzekayo with KZN, asifuna uphinda singene ihlile kancinci, but I think that right now nathi as iGram sithathe le-opportunity yethu. Siyifumene opportunity yethu uba okay hayi makhe singene nathi okapha kwi-conversations ezithethwayo about the best schoolboy rugby schools up Eastern Cape. Le quality uhlile wara, is it not as a result of
as unions zimbini that are in charge of la area yombhoxo. Ikile border. Bhuti man, but asuhlala sitya loo nto because sophinda sithini inintsi into but lensitsho uba imandi kodwa iSchoolboy Rugby Assistant Cape even now. Daily Buyile, Queens is strong, Grain and Selborne, they will come around I think. Maybe in the next 2 years. It should be fine. Usibuyise neKingswood. Hudson Park, a Hudson wild Park. card. Yes, Hudson Park wild card, but Hudson Park Jason Obeti Selborne na itshele iteko Yes, fast. yes. Ukubone iKingswood izobuya nayo St Andrews nayo week but ingaqina nayo St Andrews and then siphinde sidibane. Cha into zabhlungu intoni? Sophina sizama uqokelela sifumana abantwana from all over the place. Phinde iKZN ifike izothi Hey, fike case. yo fike iKZN iqhame hala. Ubuthe kwanto. Because Brakeza, Ngutu Kepe from the Queens Again. again. Yeah. Ayivamanga la nantsika i-follow up kuba amaxesha amaninzi ewe intwana seyikwi-matric yahamba okanye ithi seyingenile unyaka olandelayo ungahambi kakuhle either injuries okanye i-attitude itshintshile i-performance ayisekho i-consistent laa ntwana and ndithanda into kokuba ingumzekelo welayithi efumene ithuba yalibamba ngezandla zoyi-2 yawugqibe yalijikela ngomnathi uqiniseke uba liphuncuke laa thuba. I'd say coachable and one. Coachable and one from Kauchong Bisuka Peter Week, Uzongena college, Usuge King. He coachable and one go wherever he goes, he puts his hand up and he becomes the best player in the team. And I think you're not really respect her to keep him. Yeah, icala ke is kwenza kantoni after this. So the choice of uyaphi xa uphuma esikolweni is going to be key to i-trajectory ye-career yakhe and he needs advice ezaba proper around yena. kulele trajectory wena Brakeza. I've diyame nayibona man ba into yosanele Sharks iyakwazi ukubulala icareer at the moment. Uchowar? Ewe. There's too many. Whether imali but hey baninzi amajita pha. Clinene pa. Xinenwe pha. I mean ujonga how amajita amaninzi we-Sharks aphumileyo. Ogilemo, Hakim, Obani, and kusekenye influx engenayo. Yamajita khifu. What is it not because East Sharks as a franchise is the only one ebonakala engathi iyazinika idake opportunity at franchise level? Hey, Because kwamanje dam kakwazi Thomas apha ngoku arhuqa amatheni kwi-Currie Cup. nanso ke ngoku wena bhuti nephinde funa kuyijongile ba uzoya awuzuya ku-Bulls ba uzuya kwi-Bulls azodakhi yo ke Hayi sifunde kakubi thina. Hayi sifunde kakubi. Sakhani idake. yabona ubuye ku-Bulls Yeah, zalile idake. mhlawumbe uBulls uzoncedwa yiGrootman, the Wizard of Oz, the Wizard of his Gompo, uphiwe nomlomo. Udla mina. Mhlawumbe bazoncedwa nguwo but otherwise Anceda phi yena kuqala esiwapha kwi-URV. but at least ukwazi ubonakalisa ama-Currie Cup. Ukubone ukwazi ubonakalisa ama-Currie Cup. But usithi uyophuhlisa icareer yakho kwi-Bulls is the wrong way to go. Lions Sharks. So ke ngoku sekusheke Yes, Bates. ezaphi ngoku kusheke Western Province. Lions, hayi Nengonyama. Western Province uba ungwaze Kapa okanye unase Western Cape. Kula macala. Khohlwa bhuti. Uyaphasa uvuthiwe. So if ndiniva kakuhle madoda, ngithi the Ngonyama. only person ngumzeke. Ngumzeke ne-Sharks chance yakhe. Uyacenga umzeke and umzeke i-timing yakhe inhle. I-Lions ne-Sharks dla. Uwina under 19 awina under 20 Currie Cup. Akho mntu waphinda amphikisa ngee-players. Zingene kwi-Currie Cup zizama uziprova kwi-Currie Cup. After that funeka zixabane noCash. UCash ke siyamazi ke naye uba hayi akayijayiveli kakhulu idakhi bunojonga ingonyama ngoku xa behlobo ezinabantu odakhi ngabo.
So akodwa bakho nje bafike nini bafike ngokuseqomba ucash naye eyibona ba ingonyama esokubi bese ku blind baphula mhlawumbe eqombela icareer yami izophela wancedwa ngibani nalapho ngincedwa ngumzeke because umzeke ezinwana uziwinisa i-Currie Cup because kangayiwine but uya kwi-finals zifika noko ziphekiwe kahle ucash angasebenza ngala material uyabo so umna ewe i-Sharks but I think if amajita bamnika umzeke i-chance babaze ku-Lions bangaphila cha yazazi ke i-Lights aseJoburg akadlali mntanami as a light scale ivele ibe i-problem leskithi mandela bridge ivele ibe yiyo i-problem for i-light ibi-bram ibhaza ningavuli mentorship programs nje bras befayavulwa njena Brakeza lo hey oba nisivule ngokuya nathi alo azazi campus zethu zengezazipheleleki thina sasingadingi mentors because wayazi into izele yakho yebo nina abafike naphapha kule Gauteng hayi kodwa simenywa nini exam like this asinibonisa imali liquid chefs i-braai bonwe kwenziwe i-braai mosabrakeza yahlelwe Springbok ndiyajolo kalikile Brakeza cebe wena wara kwezi ntwana zakho zenze i-SA who's most likely to make it I personally I've got a favorite player for the first time ever at Grain. I got a favorite player. Honestly, I have to think. Number one, probably Keegan Doyle. Luke Doyle. Luke Doyle. I think he'll make it. Number two, Machao. Machao, ne? Unelsini. Hey, uzofuneka chinchile. Kofuneka work harder. Yeah, uzofuneka chinchile. He might also be in the running for maybe going to 12. But ezantwana ziyaphi ziyakumzeke so noko ikhona ithemba ke ngoku yeah likhona ithemba fika khona omkhuluwa wazo phale light unto ubatho likhona ithemba omahashe nabo they come in and umzeke ndiyamthanda ngerugby yakhe because irugby yakhe no Fox iyakunika itharara yeah but ikhawulezi ithi masiqale efondini sinqalane nendoda kuqala because benibukela Currie Cup Lions in Posiri Pumas ne Lions bakhulu no man yadlala ezantwana hey backline likhona finca yo phakama Transkei yeah jonga bekuchisa uyonke behoti bebechisa nyani ibhola iyabaleka kukho iprops ake zi2 it is not 20. What have we seen this from the Lions before in It's okay problem. They've gone all the way to host a home final. Babethwe bra twice. okwesithathu umnqakadla But but this is coil lighting ngoku ndiyakuva Brakeza but I think into i-finals kaloku you get as coaches e-URC ezizawuthi masinika amajidi game time as part of i-warm-ups for i-URC ukuqala kwe-URC so andiyazi ke uba okokuqala i-Lions zatyiwa zii-Sharks then batyiwa zii-Griquas ngomzuzu wokugqibela uzwine zoyi-2 umzeke by the 80th minute as a Currie Cup finals. Yes, by the 80th minute. He had won those Currie Cups. In normal play. 80th minute clean. I couldn't even go on with the side. Ixesha libomvu Brakeza ibhola yeyakhe. What on earth? I was like, no ways. I was like, no ways. I think imadlanga xa injalo. Brakeza iyayifuna imadlanga. But also uphinde ucinga ba mhlambi abafakwanga i-chemical because no naye wayakayi-3 wabuya no-0 so into ilapho kolabala that's why ubona befake ezinye i-chemicals ke ngoku ihamba ithi besed ke lawe ye-Lions but esi squad banaso ngoku i-Currie Cup squad yabo is exciting. I think uyonker ebedlala 12 yeah udlala 12 and we understand oba there's this Ethan Adams ozayo emva kwakhe uyayazi
uyayazi uyayiva ngokuplay. He's a good player, don't get me wrong. Don't get me wrong. In Swambla And line. Ethan had a great under 20. Under 20. championship. You, Jesus. what a time. Yeah. Ude wanqaba uMarcus Miller lo bekuthethwa ngaye. Ithemba lokugqibela laseKapa. Sethwa wanqaba uMarcus Miller kana esana 20. Hey so thukuba yabo kwenzeka ntoni? Abu Ethan esithi isaphana phakum. But to Ethan, if you notice, the under 20 though. First game, Uruguay, ankle injury. And he carried that injury the whole tournament. So, kwabakho adjustment kumdlalo wakhe of take on the line, make play. Better this green pass, pongo defense, London, skip up under 2, fuck encebeni. That's why Ibe imile defense because ilindele uba uzawugila ifaki London. Disothuka ke Brakeza when Marcus Muller stands, they will say oba uzayifumana njani ibhola uAhmed crasher uEthan Adams a crasher ndizibuza uba bebebukele the same game ndiyibukele because Ethan Adams was dishing out ibhola They distribute Ethan Adams skip ball. And befuna athi ngizagila wena bana ngqondo. and ndingagila wena Nekari ayikhumi. So hayi mina qonga la yonker. Hayi ndimothuke nyani la yonker. Ufinca nayo ufinca yo madoda Ufinca ibinga-hat-trick umdlalo wokuqala. Korea hat-trick bayithiwa abantu baKorea hat-trick on debut kwi-Currie Cup this season nguLyle manantwana Lyle ntwana ikhona ntwana ye-Sharks ibidlala i-club rugby laa ntwana yabhenga i-hat-trick same time. ufinca wabetha yakhe hat-trick. Shout out to the independent state of Transkei. Bet hat-trick intwana yam. Ulatika naye has come through uvela kude Derrida laa ntwana. uvela kude ulatika uvela kude he's wenze kakhulu to turn around his career Khathebe, to be where he is. Khathebe, laa ntwana leyana bidlala kwi-Shield. Laa ntwana for ifits. Inerugby laa ntwana. Inayo umkhuluwa laa ntwana bikhe yaba nestinti bihleli eMonti. Hey sothuka nyani uba uhlala njani eMonti? Bekho ntoni eMonti zange ndiyofunda eHilton laa ntwana. Wezoduka loo nto kaloku uSharks Craven Week uyiSharks ntoni useMonti ntoni fonini yanyuswa sayithethelela yanyuswa hayi ke khange iphinde ijonge emva okiqhuba. And he had a great Varsity Cup before they got relegated. Yes, he was wafumana good. captain. Was good. Wafumana captaincy wangena ku-Shield yaba right. Ngoku unikwe i-chance kwi-Currie Cup as of 15. And izaziganga Yeah. izayiganga loo opportunity laa ntwana. Jonga so we led ufuna uyijonge mani xa ijikela ikona. Ijikela ngathi ndiphantse nathi ijikela ngathi ndim ngeemini zam. Ayidlali iskramini laa ntwana. Ndithanda le nto mnyawazi nganda. Ayina business go and contest the scrums. So ijikela apha. Ugqiba ijikele inikele lena at least u2 meters wide ba if you can burn some pace fake ithemba ngoku. Abe uyonke ayipeki. Accelerator ngoku. bhuti. Ungayingomso. Hey zidlalile i-backline yabo ke yakhe umzeko noFox phaya inhle itempo yabo inhle kodwa ke ndiye kwinto ethi Currie Cup inhle eneyibukeleyo kule weekend. Okay. Ne ngento eyi-1 i-Currie Cup iphelile ngokuba yi-main franchise tournament. Ewe and i-team ziyayeka udelela iPumas neGriquas ngokuba we've got 5 points xa sidlala neGriquas guaranteed 5. we've got 5 points xa sidlala nebhola ayikho loo nto ngoku ayikho loo nto ngoku. But i-change mna endibonayo ngoku is that ujonge i-Sharks ujonge i-Stormers ne-Lions ne ziyekile laa nto xhatshazwa zii-Pumas nenatsike neGriquas ngoku ziyadlala uyabona inatsike i-Sharks round 1 zihambe zawuwina Nelspruit zazijonge ukutyiwa isihlandlo sesibhozo phaa izihlandlo zilandelelana kodwa wakwazi ukuwina ujonge i-makeup yalaa team zincinci ezaa nto azidlala phaa. You understand ibe ngooPomari Sport Critter abana 29 but kuhamba u-under 20 natsike 22 23 phaa. You understand same as i-Lions zincinci zonke ntwana zidlala umzeke
yabo njalo kunantsika uStormers 23 ngamalight you understand ngoku afikile kulanto uba ayasondela kula level yonquzulwano neGriquas nenantsika nePumas ngoku kuphula leGriquas noPumas zikyani ihlungu ziqinile ba iyavakala icala ziwantana for nesebenzileyo uzomanje no nama kuGriquas ngiyanguthi indoda kula level you understand but ngoku ubona ezilight ziqhelana nolanquzulwano ngoku siyakwazi ukhompyutha zizawutsiba ke ngoku into elandelayo after that and into enhle leyo for umbhoxo uMzantsi Afrika kuba la malayithi aqhelane nalapha uBrakeza uyiphendule kodwa ba intswamblo wefo ese-rugby because ezintwana basically zitsiba ubukrwala siba zigrutman eli sure siba zigrutman straight to ngoba hayi bo andizube ndijijisana nabantu apha esitratweni so ndifuna ujijisana nogqiya ewe because ezi players ndidlala nazo zidlala nogqiya ewe nantso ke into emandi kule Currie Cup and ndiyabona kule mpelaveki into endiyibonileyo was uba i-bacteria Griquas i-experienced but u-9 kanene weGriquas uskore i-hat-trick kanene u-9 wabo ndimlibele bengopopi Bobby Alexander Alexander 50th waskore i-hat-trick ne clean and i-backline yabo ihamba noMahoney khona Mahani ndiyayibona khona Mahoney ngamatwina zoyi-3 sonke Geshonwe Tasara Gersh, the Gershon Weir. yabona pha kuthethwa isikhimbali pha kuthethwa la Afrikaans kuthethwa la Afrikaans inesitswana inesixhosa ine-English pha kuqonda uba nangoku itsalayo leni nguhafka izibethe la grabha wabona uba kwakuthethwe enye Afrikaans pha ibingengoskop okanye ntoni kwakuthethwe enye Afrikaans phoba ngoku tati ndibonile amasili yakho itsalileyo Into zam. ibeke uhafka it was so beautiful Into ebonakalisayo wena bakhulwa is skill level South Africa because ezi zincinci zifuna ukwenza izinto zenziwa ngezi zindala ogeshoni badala mos yeah so ubhala ugeshoni ayazi into yenzayo ukubetha atsebe endaweni nayo ngayi-2 uwe ngapha enyiwe ngapha aguse lena kuwe ngapha angene ngapha ezanto zafuna uyenza loo nto kodwa laa nto ihamba ngamava le nto uthetha ngayo le Brakeza esho ufuna ukuyijonge laa nto khandi ibhilive okwabo kujikelwa eyi-1 abaBrakeza ilisiwa la ndoda ilisiwa ebeyishala ndoda Brakeza khandi ibuzise like u-15 usikwika watokhe masambe pace we're beating him on the outside Gershwin stay there khange buziswe khange namhlanje khange stepe khange aguse ibambe ibhola wathi masiye wajikela u11 nomntango ebengumnani uyambona uba umntana ujikela yiHrotman that's the wrong thing because before nguwone pace yeah wajikela uthokojikelwa ngoba kungqalwa ku15 ke ngoku hayi ke ngokuxela uthini yatsho hamstring ndise xa ibona manje kwi-replay nathi ukanti uyitshebile loyi yazi Rhathebe when it comes to situations ezinjeya oba uphinde ube na-ability yoyikhaba ngokwitsalileyo hayi oba awukho ntswampu you're just gonna chuck it to where the easiest option was to chuck it to where ungaphinde usebenzise imilenze yakho because umlenze utsalile yolana nohafke ibeka mfuni angena uGersh dasere Gershwin ngene qhubile Gershwin wiya yeah hayi but ndiyakuva Rhathebe ibethe iprovince vuthulile iprovince ivuthulule ayibethanga but nje ibhola ithengile ke yona which is fine ayibona bayibackline yayo Schroeder no Chris Smith okay sure yabona okay sharp but hey la back 3 asebhola naye yatshisa beku12 pha ifike ithi xa udlule zihle zonke ezantwana ebesithi uBrakeza mos is it the 15 Brakeza unatsi 14 Xavier Misho yeah unesivumelwano se-URC neBulls yeah so for URC uzawuzama ichance abePitoli yayibona la so ke ngoku but ke ngoku bayamgcina so ngokuyi-explaina kwakhe kuHavis Lando uba uyavuya bekwazile uyistructurisha la deal because ngoku banalo ithuba lozibamba ezi players ne-experience
for his campaigns SA Cup, Currie Cup, but at the same time bazinika opportunity ntwana bazifumane ke zingene nakumadlelo alihlaza at the same time. So it's a nice thing because wonke umuntu akazukwazi kaloku usayina kwi-Sharks, iBulls, uThomas neLions. Uyabona? So if you good enough njengonathi iwing le Griquas iya kuBulls as well. Mart. Yeah. uDylan uDylan Mart yabona nje uMart uqale ngala deal yeSthomas neGriquas uwa iSthomas yakwazi uboleka iplayers pha yabo so ngoku iBulls ambona nazi zimthathile so into enhle leya inikeza ithemba man nakwezi ke zethu uba ngenye imini xa zinolungisa administration yazo ungabona abantwana befumana ichance ezinjalo uba ewe dlala apho ke SA Cup kodwa kubekho ungakwazi uye eDurban mhlawumbi because yona ikufutshane you understand iBulls ake zanayo ideal neborder cha ndayibona nje bethubeni apho ayisuka ilip service lento yenziwa ethwa nje ingekho serious ikho lento bi-impresswa kwese rugby ibingekho genuine kakuhle yabo that time ko-Tiger Bangweni babese-involved kwi-border mos so baqhela uza apha ePitoli bahlala iveki kusithiwe bayafunda izi-structures kodwa in future ingayinto for iborder uba iborder ingalungisa into zayo ke actually iborder I think would be better equipped ulungisa izinto ne-Sharks into nayo i-KZN ivele isithwithule sebancinci ngoku isivele Ngoba i-Sharks akho need. uzothetha nathi akho nto izothetha neborder Because yonke into yeni lapha kuthi. sesiyithathile Sharks zazinayo kandla interest before and they actually moved to make that a formalized Nantsika partnership. kwathini Tanimali border tanimali kodwa anikayiboni nasesandleni kodwa seniyithanda seniyibalela uba nayitya njani. Yafa ngolo hlobo that's why iSharks zivele zadivert zangena ezikolweni. straight Kumele iSharks zifikele Selborne zifikele Queens zifikele Dale. Zesithi singancokola into obhadlileyo uba niyafuna. intoni enothathwa ngokweselbon khona kuno makayihatsi na yesterling hayi sithathana yaselbon elini akhondo pha Ngosiwe ke for that comment zakho ke ngabahlali. Kwabehleka la question yakho no brackets apho. Iselborne no director of rugby for nini or World Cup champion. Utaje. balungisa did they fix their things there Yaba khona Loveberg lo. Yaphela mos. Yaba khona Loveberg yes. Hayi nje kwaphinda kwaseparate. waphinda waseparate besininzi ibininzi la exchange Kodwa hayi. Sancama. Kwaphina kwalahlwana. Nokulo lwethu. nokutate wabetha imbanda ngoba bebethe Hudson Park you know wabetha the biggest party in Pretoria But imandi ke lensithi ba labo le Currie Cup ngoku I think inhle wena Grootmans and yabo le neBoland inhle because I do think baba khona abanye abantu abanayo imali your owner clubs. They might not be at the level of owners as franchise inkulu ezikhoyo ngoku but into efana namajase impala iminers nentoni if bala chance iyaphuhlisa ba and into ethi asizuboxwa in umuntu uyakwazi yode ayodlala iCurrie Cup awuzuyifumana ke iURC sayazi lonto kodwa bawuna imali uyakwazi ubumba iteam uyiqala from grassroots uyinews Yena sesithi gqo une first division. Natso. Efika yini ke me? nantsoke Udiyenze kanjani? Fakwe imali. kuthiwe imali phambili imali khona Kufakwe yenza umsebenzi wayo Ikhona imali investwe that was invested this year. Ngokuza so Heineken wayedraw card. Uba phofu bengancedisanga uorchestrate deal andiyazi yenzeke njani but uHeineken bese America mos. Wabuya especially for the project I think ihamba ne-retirement phakathi. Ufumana into zakhe ezigrand uphila into soft life enathi ke neGeorge wanikwa le project and I go back this isizwe stuff like this at George I bad. bad it's not bad Call a fan coach. no namanje nomayina ngibizwe ukuthi selibaba beJohn ikhona iflight yeKapa naseJoburg immediately kana iflight yeKapa naseJoburg no look
Yebo George. Yebo. Ah, fall apart. Money waves is be. Wait, alarm yakho. Money waves is Uwenze i-alarm yakho. It's not a bad retirement. not a bad retirement. No, it's not. But So you could see SVD in the next edition in Currie Cup, to be honest. See, because expect. La investment, ingathi badly abayifake pha. So win the first division also means they bayakwazi to attract more players. Baziyodlala pha. So SVD is positioned kulaa ndawo yeBholand. And Poland itshissile last year. I think it I played- actually see Poland. Yeah. It went the distance. Yeah. It went the semis. Yeah. So yabona ke yilansi ba baba nalala varsity cup varsity ndondon yi kind of ask. And then wonke ifumana chance if une club right e strong unayo imali uyakwazi attract abadlali the right coach. Nika abantwana irugby. And who you Nika know? abantwana- Yeah. Who you know as well? Ingati it works. Who you know? It's the basis. Yeah. Yekade uDlamini uphunga umunansi kumhluzi. Ucele Kwenzeka ntoni la namehlo? Hluzi futhi ngumhluzi Brakeza. Hluzi Brakeza. Braz, Yathi question ngidani ibile ihlele leyo. Andifuni sibe all over the place. Brakeza ufuna ubheja nowara iGraham iGraham ne-Queens. iGraham neQueens kule weekend. Le weekend izayo. Wewe hade Kule weekend, kule weekend, kule weekend. Kudlalelwa phi? Eric at the Kaya Malotana grandstand. At the Kaya Malotana grandstand. I can't be Say it again. I can't be Say it again. I can't be taking imali kaWara easy like that. Oh, come Talithathe on. Brakeza. Talithathe Brakeza. Badlala phi, At Master? the Wara- Kaya Wara Malotana ndiyamncanyanyisa grandstand. one. Last time, Andithanda umthathela imali nje Wara. Uzobuya uBrakeza enenhliziyo ebuhlungu. Isenziwa into? Kayithathe Brakeza le mali. Isenziwa into? Habo Brakeza, come on. Sinike 5 times out of 6 in the past 6 years. It didn't talk? Yewara. Exactly. Statistically ewe. Exactly. Statistically. Asinithathi seriously kodwa. Oh, okay. Kamandi umuntu ubuyile ngoku. But abazibakho. Abazibakho. So sakusha ne-second team yethu. No. Is that what you guys are saying? Nathi we had abantu abangekhoyo last year. Now win and we took it. We took it. What do you mean? We You had took one it. person. We took it. Usplash wayengekho. Wayewabizwa usplash kaloku that day, that week. That day. That week. Wabizwa that week usplash to go play SA. Oh, that doesn't happen. We had 2 that were not there also last year. Asikwaxelele ngabantu thina abebehambela into zabo. Oh. Thina sithethe SA schools players Oh. thina. Thina And Eric no look bona. So But Wara- yeah, So okay, let's look at it like this. How many are you losing for this fixture? we're losing one. Okay, we're losing 4. Meaning? Just saying. Basinikile ngoku. Why so without sensitive? 4? Zintsha's excuses. Why you laying a platform your excuse, Wara? Yes, early as excuses zibizwe Why you laying a ngowara. platform your excuse for Because it? last year, and last this no last year, Le Brakeza iti last year. Hayi, u15 wethu benge bengu15, lona benge ku splash. Usplash was center. Splash was center. Okay. Lantona yenza that 2 cents prior was playing 15. Wathi wena? That hayi, second team player. No, that's okay. What? Thank you. I want you to know Brakeza. that's how we justified the Brakeza. last year. Brakeza. He said we had second team players. That hayi maso ngabantwana aba. What you but the truth is Ngabantwana abadlalela second team, i-second. Yes. So I am just also accommodating his excuses. Ukuba nawe xa utyiwe izawube ibi-second team. Nditsho kaloku. Manje nibalele so that niyazi uba anidlali Siyazi. ne-first team yethu epheleleyo. Izawube iyi-second team. And sanitya ngalo second team. Okay. Okay, khawukubheje ibhotile noBrakeza. Awufuni ubheja nam? Naloku sesinebhet ongoing. Funeka sibe nebhet ezinintsi ezihambayo between Le thina kaSiyayo. sobabini. Le kaSiyayo. Usiyayo limele so nibheje ntoni? 24 months uzoba libhokobhoko. Okay. So December I've got time here. Ingxaki yam ngale bet yakho Dlamini into yokuba the whole of next year is World Cup year. Experiments zikaRasi zabancinci gqithi.
ayidinga experimento laa ntwana usiyayo. Yabona so ndijonge u-2028 masumelele 2028 izabe ingekapheli 24 months. bingekapheli 24 months sobe ingekapheli 24 hayi, months hayi, sukoyika kusafe- brakeza hayi, kusafe, ndisafe apha hayi, kusafe, le 15 lena 28 akabalo akabalo 24 months ikhona i-footage ikhona i-footage esikeni ikhona i-footage 24 months ayingulo nyaka no next year na. nangonyaka next year kaloku 12 kaloku ninjani kanti metseni Unyaka zinyanga ezingaphi? unyaka i-12 months Unyaka zinyanga ezingaphi? 24 months is the season. Unyaka The two i-12 seasons months. that we have. jonga sizube siphikisa Then into zonyaka 26 unyaka no i-12 27. months Then u-26 no-27. 26 to 27 i-12 months 27 to 28 from the time we spoke Nowara Studio episode No 3 ways. i-24 months Absolute hogwash. Or uyithathe from le ndawo isizini ibikuyo. ewe brakezi Kuthiwa wayenza leliba Ingxaki- idlule post World Cup. usekho ne-end ye le ntwana lena i-fractured nje apha le ntwana Ingxaki kule mibhejo yenu anistipulate kakuhle ii-terms and conditions zobhejo. Nizoxabana ke ngoku during the people. Bilula lento. Dithe uthe umasomelele le ntwana will be a Springbok In before 24 the World months. Cup. Uthe before the World Cup. Hayi, kodwa- 24 kodwa- months. Dathi ayikhona la footage. Dathi na hayi uyaxoka. Wathi okay in 24 months. In 24 months years Or betshilo actually before the World Cup. ewe betshela before the World Cup Yatshintsha ngo-24 waphinda wayitshintsha Yango-24 then again I agreed ngoku uzama uextenda le 24 months to 2028 Same extendile. bantu basekalikeni i-24 months from episode 3 senixelela uba inini na nijonge ngalaa mini sakhupha episode 3 nibala i-24 months because irongo lena yenzayo because uyathanda ukubalekela ebantwini Kaloku abantu basekalikeni kwikhomishini yasekalikeni abantu basekalikeni ngabo ababukelayo incinci endlini. Esoloko igeza qo yagqiba ubaleka iqala. nguye brackets because you know they said that before the World Cup I said I won't be a Springbok and those are two seasons because World Cup iqala next year October, September October that's a good season the only thing he misses there is the end of year tour Yeah. which is 3 games that's what he's done 2 seasons Kodwa ke ngelishwa likasiyayo uba bengakhange adibane nedolo likahlekanye. Ewe nongena phambi koya Williams. ebezawungena phambi kwakho Williams I think kwakho Williams ifumene i-test debut yakhe because usiyaye The wasenje expense. At the expense. it could be the same story as Makazole no up here utshandi Similar. wa-injure kanene zininzi kaloku ezaa zinto zasenzeka khona nje hamstrings engekho right ewe ne yafuneka ilungisiwe ewe but why-undeniable u-T-Rex as well at the time U-T-Rex u-T-Rex was not undeniable ngalaa was mini not undeniable Ngala nyaka? ah come on No, I mean, U-T-Rex was fighting with Cheslin, Sbu. No, it was yeah, he was fighting with Cheslin, Sbu. we're talking 2019 here Yes. 2018, 2019. 11. Bese yazi ba ngaphi. becacile. True. Uzoxoxa. Okay. Oh, now you're saying true. Okay. Whoa. You saying true? at the time Ufa Please say it again. lizovela nge-injury. u-T-Rex wayi-top try scorer 2019 kwi-Super Rugby and Pro 14 He was not the running number 11. concurrently Dlamini asiyiphikisi le. Uba wayesisniper unazi uDrex at the time. Pha ku-franchise. Okay. You understand? Awe. But there was a Springbok number 11. And bese sketchy. okay asizuyazi ke noba Owayintandane kaDlamini omdala kunawe. Cha ngelisho ngasekhoyo. La number 11 was undeniable. So, ungaphinda uthethe in absolute. zawuhla ke kulena zawuhla kule because izawutsala and I was honest. asizubesithetha ngaloo nto kodwa kukho i-rugby's greatest rival Yo, hayi ke. asizubesithetha ngaloo You nto think uDrex odlala for the Sharks? yo I'd love for abadlali Because uRas ukhuphe ilizwi kaloku elithi akhona amadoda afuneka ulwela izikipa at franchise level. Ze-Springboks. Case in point. bekumele buyadlala Hayi kodwa ke zikhona ezinye izinto. Singamyeka retire in peace from Akaretharisha test rugby. From test rugby. sifuna i-50 sifuna i-50 caps we want the 50 caps he's on 47 48 or 47. Yeah. he's on 47 Yeah, ingathi ngesa story sika Mills.
Yafone no Mills waphazwa ngamfumana. ngokwanika la 100 ngenxa ka-Israel Deng Fonele. ngenxa ka-Israel Deng Kabanabake no Mills ba. Ayimincile naye sekuna. uyayazi naye la 99 because that was the last ride. So Dlamini, on the basis of Oville got the same, not direct money the same tender. Beckmelba Ufikiswa. Brakesa, there's absolutely no way Utirex career could just be cut. Endaweni kabani? Sikhona games Brakesa. Can I say Abona Wales for example. Where's igqithile lo? Haven't you tried? Selento bengekho na squad, yabo. I feel like Now, Wales like when last was he in the squad? ish. And sifikile ndwa now. And Is there's one that, is that Kaliliki. not is that not the first sign A team maybe Mastole? Yo, Gqibezele kakuhle career yakhe ku Sharks. Uvili Sisi organize golf day yakhe. organize and other understand? days. Uvili ungena inxaka phalathi. Uvili only makes 100 inxaka phalathi. ewe. Because xa idlala phakathi kwa-10 funeka kube kuvili. Umuntu ozovena ozocreate i-backline amove izinto. If uPollard be-retirishe early, naye bebethwe phandle fast, uvili ngeke ngamfumelanga la. Kaloku uPollard yena is a destined centurion. Ngizama ukuthi ba uvili Akazu retire uPollard. laa nto beseyincedisiwe encediswa nje unenye cause apha usubject A I-agenda was udlala without usubject Subject B. Kaloku agenda ingo-100 cash. uMakazolo yena akanawo usubject A Oyini madoda. ongakwazi udlala no-subject B because usubject A wakhe nguquququ and naye akekho And they're both not playing. so ngoku zoyi-two ii-subjects zethu Ish. Thetha kabuhlungu. zibekwe bucala Thetha kabuhlungu Radebe. bafumana ezinye ii-subject Ngoba nyhani uJesse no Direx. mgqoleni umbone pasa ujesi yes Is he there for that though? yabona ke I can't be Damien Delenda and Jesse. Yeah. That means that the only man Last center pairing has got the most caps as a Springbok center pairing. Eyona center pairing yebox kaloku leya. Eyona center pairing yebox ever. Ngisakhalaza nangoku. That center pairing has got 2 World Cups. Yeah. Ngisakhalaza nangoku. So Finastini and he had a brilliant World Cup with Jesse. Out of the box World Cup. Yeah, you Fuck it, mate. Yarr. Yathikala la pairing. Khalaza ngakhalaza manje. akadiki kodwa uDamien Delena. Kaloku yi-pairing xa Oh, xa usithi as a pair. As a pair. Yo, hayi, But again, we'll also look at this. The game plan here Springboks in terms of attack. Does it really require a passing 13? uJesse uyasigitshwa kumbona. Nditsho kaloku. Kwathiwa Ingene kuDamien. kwathiwa uJesse nguChawe. Kwangathethwa naye uChawe was a move to skip him. Ona Chawe uqonda kuthithwa nami bethwa ngapha kwakhe. Ezingcolile ezingo-arm. Ezingcolile. uChawe was a move. It was never him. Why inherit this domestic ujawa? Kodwa bekubetha kuyo. Uyasika kadeni. So hayi ngoku so ngoba sikho sasidani kula backline noba Chawe. kwapha kula camp. Bakhona omnconga I think usiya naye yo. Yeah, noba naye uyakwazi uba board. Yethi intoni le propaganda kaGqiya oba Ngone kumele bayipusha oba uPaul de Villiers uPaul de Villiers ngoku kwatsha kwacima uthi unikwa le captains zezingcali Ingxaki uPaul de is that Villiers. white people cannot stand Siya Kolisi being a number 3 World Cup winning captain. He'll only be the only one in the treble. whole white world. A treble Back winner. to back. Back to back. White people cannot stand that at the moment. Ile nto qale lo propaganda. They have to try something. Now ngokuya 2023. And you know about media. All the pundits, You all know the the white how the media, media, all the white analysts alapha will always make sure they will try their level best. But in Rasi we trust. yazi ndinento ethi mna uGqiya they actually abantu thanga ngabo they
they don't respect him as a rugby player. No, they do. They just hate that they have to respect him. Because ingathi ugqiya nabanye abantu even nabantu abamnyama they'll push le way oba you see can't be in the discussion of the greatest number 6s to ever play the game, but he's the greatest captain. He's one of the but Usiya Mfethu is a great rugby player. He's an immaculate rugby player, Usiya. Yela Usiya, he's an immaculate rugby player. Ingxaki yethu ukuthi ba Usiya simazi Usiya esesesikolweni. Alifuna ukuthetha kakhulu. sithetha kakhulu. Wamngquba lo Usiya, according to you Uyafana. wamchophisa Usiya. True facts. Uyafana. Ayikangqinwa ke lento kawa. Usiya useboxing. Ayikangqinwa. Ukukhulu ku-hyperbolic chamber ujoye into ezibalulekileyo. Oh, ile nto uthetha uyazi akazukwazi Uzobuya. uphuma. Akazukwazi The uphuma. whole of next year, sibena sibuya apha. Look at Pollard, for example. You look at Pollard at Tax. You look at Pollard at Afis. Iwala Pollard was a tags. Different player to the Pollard that you saw at the Bulls to Springboks. Totally. Putting in people in spaces. Pollard actually. Killer. Pollard ebuya kuyesena 20 champs. Killer. New Zealand apha. Ellis Park. 2014. It's not the same Pollard that you see today or maybe 5 years ago. Ne? But about Pollard. Oh, it was 2012 or 14. 14, I don't know, Pollard. Hey, for the Pollard kaloku you must remember ngulona oyolandwa ngehelicopter kwiGio. For abayodlala iSA under 20 kodwa is 17 for Pollard. So i-age kaPollard hey vele ungayibali ncam at that time. Ela xesha. Yeah. So in the buhlungu, they'll always accept bayamkele into yabelungu batshintsha istyle. uDamian Dalinde siyavuba betshisa izikills zakhe kodwa waqoqwa bayilento. uDamian Dalinde is probably the best 12 in the world. In the world. Right? Now ngleyo. Ayixoxisileyo. uJean naye akakanoxoxa uDamian. Ay tu. Just and uDamian Dalinde uyayixoxa igame yakhe wayiqoqa wayidibanisa wayibeka up. Ke madoda ndidila ngale way. Akho mntu uxoxileyo. Kodwa abazuyibona kagxiya ngenxa yogxiya enxibe u6. Lo wayindoctoratwa ngoFrancois Pina nobani. Cenga ngabona ngoku. Saqhuba thina ngoku. And into ebuhlungu zoba noPaul de Villiers noba ngayithatha ixhome la 6 ambeke pha. Usiya ufika mothula athi sisaphi ijezi yami kudini. And nenye into abancithayo wena Khatebe is that Usiya just became a better rugby player and a better captain than Francois Pienaar. That's all. And he grew into it. There's a time yakuna kuthiwa Dwayne is a real captain. Yeah, Dwayne is this, Dwayne is that. Kudala And kwathethwa that's right. Ewe. But Usiya has just grown into this immaculate, massive character on the field and off the field. And on the field, abonakala indima yakhe. So kukui sectors that just refuse to accept a magnitude. It's the white media. Yes, That's why sector has the white media But party. kaloku ubusitsho uba on both sides ikhona lo element of not wanting to accept ukuthi actually it's difficult to fathom the magnitude yale chap. Awukwazi uyiquantify Kwaqala lethu mna because ukuthi then siXhosa Maurice. then the argument becomes about a comparison between number 6 and not a comparison over the entire impact game and on and off the field. I mean, Puti bazotela ngoRichie McCaw, iXhosa Maurice. They always do. uRichie McCaw greatest no. Look, uRichie McCaw udlale rugby yakhe and so siphinde simdeny. But uRichie McCaw wafika wayusepa uGeorge Smith. Ne? Sharp. uRichie McCaw was competing with Toure Dusetoa. Sharp, akho stress. Usiya naye uyazikhompithela. No Adisa Via, no ba. Usiya xa ingena emxholweni iyavakala. So yonke into eyenzekayo phaya abantu nje bayathanda ucimba Kwi-greatest XV yakho of all time ungakhetha uThierry Diseytwa okanye uSiya Kolisi. Siyakolisi akekho u6 ngoku bangambeka uwonke omnye 6 bangabeka uTerry bangabeka Francois bangabeka uwonke omnye 6 the greatest 6 The uSiyakolisi game has ever seen. yeah uSiyakolisi
And enye into, is it not relevant Skulk burger? in terms of comparing one, uyodlalela uskalk but uskalk akwazi uyitshintsha into ebaleni banintsi abantu abangazivumelana nayo because une-IRB World Rugby Player of the Year. Buti, Usiyakole's got a back-to-back World Cup. Utye England, eyatyiwa nguskalk, watya iNew Zealand, eyatyiwa nguFrance. Uzayotya esithathu, Whoever it is. whoever it is. Ayixoxise into yakhe But what- because Gqibezela Kgatele. ayixoxise into yakhe because noba kungathiwa sise-restaurant usiye xa efika phaa uthi ucela khe lapha a table for one. At the moment ucela itable for two. Afike ahlala nomakho afike kwekho right. Nangu ugebe mama masika apha. After lena uhlala yedwa usiya phaa. What abantu would argue that uSiya kula World Cup yokugqibela ebedlala i-50 minutes, i-minutes ezingaphelelanga. zii-tactics ka-coaches, it's got nothing to do Got with nothing to the do with him. And akhondo irongo phaya because i-leadership ebuildiweyo ngucoach. Also, i-rugby edlalwa ngucoach. Bisithi madoda, i-bomb squad ikhona. Niyayazi na. We are as Springboks. For example, if you look at it okwangoku, xa banithetha kakhulu wena Dlamini. New Zealand is talking a lot about that they're going to run us off our feet. Ekuthethiwe. Bazasibaleka, bazasidinisa, bazosithini, okokoko. But if you look at uRas ngoba eqala ungena, beyazi uRas bayintwana zami, azilast 80 minutes. Wenza into ye-bomb squad. I-bomb squad kayiqali phaa kuRas, yazi la ku-New Zealand. 60th minute, xa kungena la malayithi amancinci, Yaqhonywa umgangatho. ewe. So siyaze lapha uRas I think noba nayo ifumene but nifumana abantu abazokwazi ba nje silapha bazokwazi uyinyusa into. And these guys could be better than the guys that have started. That's what i-arguments zethu bezisisho uba hey fonini ngebe front row engcono ngile qala kanye nentoni. So kulast World Cup xa kufuneka and uba uyibona how close the World Cup is. I mean you look at uKwaga engenile. Ukwakha ungenile phaya waseva itry ngoba ibhola pha kuThalia. Yo, yohlutha. Uyabo? Yeah. Ujonge uMarco van Staden, was Marco van Staden ne? Owangena. Naye umgangatho wakhe zayinjani? We only make that 1 point because of that bomb squad coming in and keeping that intensity there. So ngoxa kuphinde sijonga sithi okay bayeza. Ucima udokotela kanali iyeza. Brakeza. Nayo chemical. I-Nations Cup yethu sihlale nje Wales and Scotland. England, Scotland, Wales. England. And All Blacks played France, Ireland, Then Italy. and I believe they played hard opposition going into this rugby's greatest rivalry. And that's what I believe. And that's why ezingawa ngoku zithethela phezulu. These guys, they nearly got lost to a B-side, France. No, le nto uzana Dlamini, it's based on obviously commentary yabantu. I think everybody uyafuna Please. ufuna la certainty yokokuba sizi All Black supporters as South Africa, we want guarantees uba siyawina. Sizokwazi uxelela i-South African Springbok fans uba sithi ngqongqesta. Opposite applies. Springbok fans want to have that upper hand. The arguments are valid on both sides. There is no doubt about Dave Rennie has brought something different to that All Black setup. Dave Rennie has managed to ignite that flavor of rugby All Blacks were renowned for. Still not fine-tuned, but by and large, I think they are operating at 80% of what New Zealand rugby used to play like. Ball in hand and ukusebenzisa with yebala. You understand? And also, physically, they fronted up, but ke ngoku against who? France, Ireland. Ne? The same French, Esaba Polish with 14 men on the field.
Ne? The same Irish pack that size Kramer from 22 to 22. Sabanxibisa roller skates. Ne? That is their litmus test. Ne? These guys are coming from a super rugby abacingwa is at a level where URC Champions Cup is, and it's not. So the real tests have still not been played. Whilst they were born getting the opportunity to hone the game plan yabo against decent opposition in Ireland and in France, Oras was taking the opportunity to test depth against proper opposition in England, in Atsega and Scotland, especially Scotland. You understand? England, yes, was always going to be tough because England needed to come prove a point from its disaster. Six Nations. From Sinda both we review. You understand? Sure. So they were always going to come with something which proved to be nothing at the end of the day. With a team that changed vastly, kuphinda kwenza any 10 changes for a Scottish team that was really well drilled and they really had a good Six Nations. You understand? Still put up a 40 points because our teams. You understand? So in the Bulala Bantu is the fact that have you really seen what the Springboks are gonna bring against All Blacks? You haven't. And in like Dave Rennie is gonna be exactly that. What have I really seen with this team? Because against England, this was the team. Against Scotland, 10 changes. So what are you analyzing in terms of tactics? So analyze the game in England, so analyze the game in Scotland. So analyze the game in Wales, Abo wavela kwako or test match buqala by 4, kwako bukungu foot is 11. You get what I'm saying? And it makes part of Rassie's tactical thinking. I can't give opposition exactly the same thing week in, week out to analyze. Whilst they're still busy trying to say against England, maybe sends and don't go to 22, so when you combination your locks, go Queensland, you don't know. So it always puts opposition coaches in a position of, hey, I'm preparing because I'm expecting this, but I'm not quite expecting this. And so any coach that plays against Urasi is always looking out by into only lending a langa as a game. Yabo. So it's going to be a tough series, and possibly All Blacks will win 1 or 2. You understand? But it's not going to be as easy as low. We're going to run them off the park. It's not going to be as easy as Jacobson as Puta for the first time in interview. As fans. It's not going to be as easy as that. You understand? Our live na Brakeza, Dala Gonyaka. Hatebe, Dala Gonyaka, then by 4-0. Yay, and man. And that actually, Dembolo 1 or 2 Brakeza Teta guy. Actually, now we need to call it. Prakesh, what are you giving it? 2-2, 3-1, 4-0. I'm going 3-1. 3-1. Unbete mronje no Brakeza. Yo. Apa. New Year. It's going to go 2-1 here, and then we'll 3 America. I think we're going to go 3-0 here and 1. And America. Yeah. Yo, figure America. going Kane Moody got 13. Yeah. Kane Moody are loser against All I Blacks. think we'll go 3-0 here. And then it's the winner America. For me, So you're going 4-0. Man City 4-0. But I started on 4-0. We need to break them down so much. When ufuna ukuphula esa spirit nala moral if I want for the World Cup. Dave Rennie coach a strong. I know it's strong. I'm not He's a very good coach. The only world coach right now, eno W against Urasi, Gulamchit. 3-1. Record So Urasi naye and Uyayazi ngaphakathi. Uyayazi ngaphakathi. And what you Australia, imagine New Zealand. What you Australia? And here's another concern though. Enza uba u4-0 angaphumi as confidently anymore is the amount of senior players that have been on the sidelines. Then we get to we might get to see what they look like against Argentina.
usezawusenza ezozigqibo rasi abayi mos akakazenzi ne. Now do you run the risk of saying does releases Chepko first test? Mind you, Dave Rennie does not have recent footage of what these guys look like because they've been out of action for such a long time. Is that a strong enough umkhonto esantini na? Or do you really want to, because also are you going to risk uqalisa uEben against the All Blacks engafuna game time first 5 minutes whatever injury was nagging iphinde iqale, now you're back to square one? ayangena So for mna, and the first test match in a series like that is the most important, where you lay down the gauntlet. That's why. You understand? And whatever Rassie brings has to be overwhelming. That's why he has to load it. From the beginning. He's loading it. From the first, He's loading it. From the first whistle. Loader, Gabandu, and Hope Uba, they're going to hit the ground running. And the synergy is going to be there, alignment is going to be there, Baleni, the Irusa Izubako. I think mnamkhuluwa kulombuzo lowo into yam ithi lamajita ndake ndava ke uba kula camp Akushushe camping. kushushu qithi Kushushe camping. kuthiwa hayi kuthiwa kushushu kwakushushu more ukombonambi kuxatyana kuthi umbonambi zayi ecamping xa kuthiwa okay ikamkazi lentoni uyazi uba umbonambi uza kuweqala and uze eqhutyiwe Kunxitywe igamgazi. hayi bhuti uze eqhutyiwe and amadoda axabana uyayazi ke laa brakhezo uyayazi ke wena akazi uyazi udlamini Zangafika khona nokuthiwa khona ekunje kune cliff hey kuthi 2 minutes later umngqosho mnganami une-wholesome ushushu kutshisa icephe elutyangalo Uthi yabila nale wholesome pha. so ndizama ukuthi wena brekeza ndithembele kula environment Yeah. ithi Uyawalola la madoda. by the time la madoda ebizwa phaa kulaa team sheet hayi But the one thing is guaranteed, Siyaphumisa. Lamin. One thing is guaranteed. Physically, Ewe. All Blacks are going to experience something they have not experienced. yes I want to fuck a shoulder. yes Apho ke abakadibani nenduku yomnquma ngqo. France can't give the Knicks. France tried to take them coast to coast kudlala into entertain the crowd. Beautiful. And siyayithanda sonke. Kodwa there comes a time where Funeka defender uthi uyaspervisa. defender i-line. nam mhlawumbi ukomafonzi naye okanye funeka wenze double impact oye funeka wenze i-crash ball ka-channel kaPeter Steph. Buza uJody Barrett. Jody Barrett, Jody Barrett. Buza uJody bafuna Barrett. mbona laa mjita You know what, main guy. So for Mna Dlamini, a person like Ruben Love has never experienced that. yes You understand? Yes. Uyadakasa pha kumnandi umdlalo uvulekile is meeting defense as much as is valley space, but in terms of uncuthu legxalaba esikhumbeni, Yeah. it's not there. Ngoku uzawuthi ebamba la bhola adibane ne-shoulder kaVasper Vise azazi uba ku-test match lo. and What ibe then? consistent u-80 minutes wonke What then? khona udinwayo You understand? So la mdakazi uyawubhijela uyaqoka uzawuthi ayibamba ibhola njengoku kukhale ibhele ona ezabhele zikhala phaa eWellington Chiefs uzawuthi ayibamba ibhola kakhala angazazi uba uzawuthatha Okay, so- i-option. All Blacks, do you think they're going to play the main guys midweek? No. Kakhona amajita They're just there for. uDave Rennie obviously is looking at World Cup plans. Okay. Ne? So building depth exercise into midweek game, into as franchise games oqala, ne? Khona ke apho funeka balance between uniki combinations inatsika run ixesha together, kilometers but ubuninzi becala is the French guys efuneka sijongile yabo umzekelo le ntwana ibikwi-Moana Pacific number 7 ayinike iskipe phambi koDuplessis Kirifi. Those are the kids that need to play midweeks. Ibonakala uba
isandla siyaphakama na Inothusile la omission liyala Karifi. Inothusile uDuplessis wayibona Bekuthena unobuduplessis obuthile nje wena. izofika phaya iyonitshisa le yeah yothusa abantwana it's that thing but ke i-reasons zakhe is that where else can you choose him? hayi That was his reasoning. Then inhlekise ke lo reasoning because then it contradicts lento bacimba bayiyo yoba players must specialize positions. Narrative yepundits apha players must specialize abakholelwa kulento multi positions uplayer nganye Akunakunto mos. lenza nyinyinyi Ebezanye kwa ngoku hybrid unto. hey engibalela havili ngwavili Leicester Leicester fire nganuka. Ya uLeicester uTwickenham fire nganukwa. uphuke umlenze lo uphuke Uke tu umlenze. wa tibia Na dolo. Akamazi na holo. no Andre Esterhazy okhule efama esitshana neBiltong ubomi bakhe bonke umzimba wakho la fat elafutha lapha la vorst elafutha le steak ikhona but kaloku nonetheless uKirif ke ubethwe on that uba he can only play 7 whereas uAdi he can shift uAdi to uAdi ngu8 ngamshifta to 7 ngamshifta to 6 Yeah. Setithi same thing ngamdlala u8 ngamdlala unathi kura la 6 Jacob ixake ke because Jacobson is there primarily as a 7. but Understand? But when Jacobson gives them a line out, yamkwazi umdlala m6 he gives them a line out option. And a line out. He gives them a line out option. So, but guys, it's fine. Into yabo ayifuni Who do you feel like is the biggest omission kwesi squad box man like ayikho ibhiggest omission time akhondawo ufuna ukubani hayi mhlawumbi yena uthe ukhona nompilayo mna even Ross mhlawumbi hayi Ambrose Papiri mna uheshe bona yakisa ke sosoloko sithethe into endani kaheshe endaweni kaheshe so but Herschel played so well that day hayi one game and Loftus but Ambrose started that game very well. yeah Ambrose was great I mean So ke ngoku have you listened to Russ's explanations around uthini that? Brakes kamamela masimelela So kamphakele Brakes Urasi uthi there are players that are in the squad ezazawuya Argentina because we believe they will get game time or being in the environment is enough. No? Then there's players these ones are that tight. will need the game time to fight for spaces. Ne? Now in the Ambrose, right? To try and maximize the opportunity yoba wonke umuntu afumane okwakuloleka. Herschel Yankees doesn't have club commitments in this period. Ne? So even if akadlalanga Argentina, he doesn't lose out because ukule environment, so he still gets okwakuloleka. Whereas Upapir against the same All Blacks gets to sharpen himself for the Bulls to give him a chance for Isandla to come back into the mix. Udatu Rasi, contrary to what you believe, Ambrose is part of the mix. ingathi Okay. Just to mess up with your mind. Just to mess up with your mind, you understand? Then kubekho umuntu ofana no natsika abo Yaku Williams. Ne? Yaku Williams is not going to make the cut at the end of the day. Even for a World Cup. You get what I'm saying? Because of the caliber wings that are there. And Uyako gives you wing, he gives you fullback, but he's not going to get a chance at fullback with the Springboks. But he still gets a chance to go play. Definitely. He still gets a chance to play against the All Blacks to say to Rasi in case of emergency. fair enough Uyakwazi udlala Tisekhona. I Uyakwazi can udlala mix it against with Chep, Chep, yeah. You understand? Even Ross is in the same boat of trying to prove himself with Thomas, but I feel more and more isenzeka lento ku-Evan Ross. Over that door is closing more and more. ewe standard Okay. because mna Brakes aqala ijonga lena ka Ambrose Popir if sibe ngathi ila Tuesday practice e high school kuthiwa look
Kuma and just swap jerseys. Just swap jerseys. We're just looking for a combo. Just swap jerseys. Just looking for. Just looking at something, and we just need to make sure that it's all right there. We are about to Hey, when we've gone back, they can save even more. Yeah, who's second team? Yeah, funding. So kum ke ngohlobo endianalyze ngayo situation Ambrose Papier is that he's got a better lane than Herschel Jantjies. Okay. Ooh. Except right now, Oras is saying, let me give them equal opportunity to fight for the jersey. But Diamamela careful Rasi, and every time this thing, he leans more towards Ambrose Val. And Herschel Jantjies is Rassi's boy, and we know that's what we people know always we take know out. we know Rassi and his boys. And now it's on Donayam. Yes, Buddha. We know Rassi and his boys. And Goguti, Yeah. Ah, I'm prove me wrong, Mthan. Prove me wrong, because Ambrose Papier, I could even say he's in the form of his life. Jonga, utu urasiba, Jonga, is a fruit of the chess Yaku Patsanika when. When the boon was shilling them nick, Utin way. Utiniwena. And now to Anurasi, all those are Kalaki, Satnika Kalawella before Nigelo, but Ungan Port. Kodwa Ambrose Papier uyayazi kalika. Yeah, no, so Zabanos in like into yakhutshwa Ackerman. A statement is it akakho guaranteed uPapier. Oh, you born again? About no good pulls. Actually, yes, the ball over. If I let them before if I lose show On that note, figure intelligence, I mean, Kuzaba mnandi.